Aside from what uh, we discussed uh, previous, as in terms of what they call the etiology or causes of uh, animal disease, uh, there are two categories for this. Major category we have the uh, exciting cause that really triggers you know, the occurrence of infection. On the other hand, the second one is what I call the predisposing causes. Meaning that these are what I call the indicators that the animal would probably go or experience infection. And there are some major categories under, subcategories under these predisposing causes. And why do, do really animals no, uh, get infected? No, on either it is caused by what they call the living organisms. And not only the living organisms, as I've mentioned, but they've been mechanical injuries and others, now as what we have presented no, on the uh, uh, previous uh, presentations. Now, the first category is what they call the AIDS. There are some diseases that specific to a certain farm animals only. Uh, aids for example, no, certain so for example uh, uh, the bird pneumonia. No, the bird pneumonia is only uh, uh, can, be can be detected be no, detected among chicken no at the certain age so meaning the body pneumonia by the term itself it can be detected on the brooding stage of the chicken uh, as the chicken uh, grows mature this infection uh, seldom or cannot be observed that is only specific on that brooding age for example in the case of past growing fowl uh, that is between the second and uh, the the first and second uh, week of bearing on the other hand in the case of the uh, layers and uh, the native uh, that is from one to thirty days. The Buddha pneumonia uh, this is associated with uh, improper management design and uh, even cultural management of the native chica, of the chickens. No, on all the chicks no, during their uh, early period no, or the younger age no, they have and uh, at the same time no, on the case of what they call the Uh, uses. uh there are some reports that brucellosis is right now becomes zoonotic so when we say about zoonotic it is capable of transmitting to human. Actually, brucellosis. This is what I call a disease on the cattle or the livestock or the purported animals now, at the reproductive age, whereby now maybe the infection is being carried by the bull to the cow during mating, or possibly the cow. He is already infected and once mated by the bull the infection can be uh, transmitted to the bull in other words this is what they call the uh, somewhat like a uh, sexually transmitted diseases disease among animals or farm animals uh in this sense no, there are actually uh, there there are so many diseases now uh, if you can read more about it now specific on the certain age of animals but uh, let's go back on the brucellosis uh, why that i presented that uh, there are some report right now that brucellosis can be transferred to you know, become zoonotic so when we say about zoonotic type of disease these are the category of diseases now either it is infectious or continuous that is capable of transmitting from animal to human In the case of Brazil uses it can transfer to human through what they call the milk And that is why that uh, this kind of disease is not like they call sometimes they are calling it as the uh, early abortion now uh, on the case of the infected uh, cattle or livestock, so that is why that uh, even in some other animals, no, carabao, no, and uh, uh, goat and sheep, no, there are some specific disease diseases that that is highly associated uh, with the age. Only that uh, in the case of the chicken, no, uh, it is on the first 45 days that uh, age that uh, infection is really great, and same also to other animals that. Uh, At the younger age, the infection uh, is very prevalent, especially if you mismanage no, the animals. That is why that extra care must be taken if you are caring for the younger animals. Kasi pag medyo bata pa yung yung hayop na yan, uh, it is pre-infection except if the infection is sedentary whereby naipasa no, ano, sa kanya. So, possibly, Uh, but uh, if the disease, no, pag uh, limpyo, pag uh, malinis yung parents, parental tax, ibig sabihin, walang sakit yan. Kaya lang, ang problema natin is that na uh, at sa murang edad, at saka ma-expose natin sa various sa uh, inoculum or source of infection, no, and given the age as a predisposing factor, talagang ma-infect sa. So that is why that extra care management must be taken for animals you know, during their younger age on the next is what they call the sex uh, there are a lot of diseases that is highly associated with uh, sex uh, so meaning that uh, it is only specific for male and uh, there are some diseases that is specific for abnormalities that is specific also for female. On the case of what they call the mastitis, actually mastitis is only occurring among dumb or what they call the female animal at the active reproductive age. Ah, uh, it is group, no? as uh, called as metritis, mastitis, and no? ah, uh, galaxia so MMA whereby a Galaxia that is the complete uh, uh, suspension of milk secretion, uh, while the uh, mastitis is due to what they call the inflammation. Nami is the inflammation, and uh, the uh, mastitis is uh, again these two trees associated with each other that it produces a uh, low quality and uh, it is not viable for human consumption uh, milk. and that is why that uh, in this case this is only specific among female animal at the active reproductive age. Uh, on the other side, now for the male, you have what you call the uh, scrotal hernia. Uh, scrotal hernia, now that is only now associated with uh, male animals uh, because uh, there is no scrotum for female and that is why that uh, there is no specific only for what they call the male animals yung kung bakit na yung scrotal hair niya na yan no, parang naglumalaki yung itlog kasi ang problema dyan is that na yung butas na conios to connect no, sa kanyang abdominal area to the uh, scrotum medyo may mga abnormalities dyan na lumaki yan To the point that some of the intestine, lalo na yung may intestine, uh, nahulog dyan sa itlog. Yung kung bakit na lumulubo ang laki ng itlog uh, because of the presence of this what they call the intestine. So, these are the two common uh, example that uh, associated with what they call the uh, sex. Now, specific only either to male or female. And uh, that is why that... Uh, On the next part is what they call the temperament. Uh, temperament it can either be classified as lymphatic temperament or what they call the nervous temperament. Ang saiba, usually they are connotating the lymphatic uh, temperament with uh, symptoms of infection. Kasi ang tissue or the organ. Uh, para bang mayroon siyang abnormality dyan to the point that uh, kung kakita kayo with hematoma or na no, parang kanon ang example of uh, what they call the uh, lymphatic temperament on the other hand naman in terms of what they call the uh, nervous temperament uh, nervous temperament ang nervous team kasi ito palagi ang nakita natin no, or na experience natin and very visible for us. And uh, sometimes no, it will also trigger risk accidents no. Pag hindi natin natin to makita sa mga hayop no. Minsan uh, anotisye, unnotice, uh, no, na uh, no. Nanduon na palayon. Ang isa dito is in terms of bactual dia uh, in terms of uh, pagnatakot yung yung hayop no uh, it will express a certain reaction and that reaction can either be na no, palayo sa o di kaya magiging aggressive sa no, uh, meron kasi mga baka for example na no, kahit na sabihin natin na ka pa, lalo na uh, lalaki or what they call the bull and uh, male animas, na male animals, and uh, when they are establishing what they call the uh, alpha, no, uh, title in the flock or the herd, no they keep on fighting with each other, but sometimes this alpha na uh, maroon sa namang uh, temperament that uh, every time na may makita sa na inaagaw yung sa kanya no, it will express aggressiveness no, yung kung bakit that uh, this is what they call the uh, nervous temperament no, unlike in the lymphatic as I've It is more of what they call the symptoms or what they call the expression of something. You no, know, like uh, hematoma or oedema udy in the uh, tissues. Even the dogs, ah, ah, parang, situation that once uh, na ma stress yung aso. You know, likewise this is a tao, pag na stress yan, you no, know, it will do what they call the. alarm alam ko reaction, but sometimes the reaction can be deleterious or harmful. You no. Know. If, uh, ikaw ang matuunan ng kanyang paningin. So, that is why that uh, dito sa team na uh, uh, yung kubakit na sabihin natin, diba yung zebra uh, is kapamilya ng kabayo at saka ng asno. But why do no? hindi masakyan yung zebra? It is because of the temperament ng zebra na pag uh, uh, there are a lot of attempts then na i-domesticate yung zebra uh, saka uh, sakyan nagiging problema na din uh, na gat yung zebra that is what i call the temper no as the reaction to uh, what should be done to them so that is in terms of what they call the temperament no and the other one is what they call the color ang color kasi no? Ah, uh, umaala yung bullfight, na no, Ang bull na no, may mga bull kasi. Dat yung kanyang paningin, no, in terms of the color, lalo na yung pula. Yung kubaket na sabihin palagi that if you will be passing by to a uh, male animals. Lalo na pag uh, nandoon sa ginang active reproductive age. Dapat magdahan-dahan ka lalo na pag yung uh, pula yung kulor ng damit mo, kulay ng damit mo. Dapat na huwag kang dumaan doon sa tabi ng uh, baka o di kaya kalabaw baka suwayin ka So yun, now, that is what we call the action now, of the animals to color That is on how they perceive that it affect now, their temperament and the others on the hand Ang color uh, can also be associated to a certain uh, elements na ang kulay mismo ng hayop uh, balahibo o di kaya yung balat niya may naka-associate na mga sakit dyan as what we have observed no, lalo na pag yung kolor ng manok is uh, pencil brown like as what you have seen in the picture they are very prone no, lalo na pag sa respiratory uh, infection uh, ganon so yung ko bakit that uh, yung kulay mismo can tell you no uh, ano ba talaga ang uh, hinat na ng hayop na yan and uh, sometimes that only that in the case of the poultry meron rin kasi no kahit yung tawag natin dito yung uh, may itim na may spot na puti uh, minsan no yan kasi ang mga manok naman na yung paglaki niya sobrang hina no it will tend also to recover only that uh, ang recovery niya pag medyo may edad na sa bat at a younger age. No, parang very uh, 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 in terms sa, sa sakit, no, sakitin, na no, in terms of palaki, no, tamang mahina, lumake ah huh? uh, so, those are what I call the associated color na makikita natin. That it will express you. Ah, pag ganito pala ang kulay niya. Ganito yan. But to the point that sometimes the color um, in terms of what they call the uh, organ responsible no, for the production of this uh, melanin Kasi ang melanin kasi no, that is also responsible uh, for the production of the color Ang tawag dito is what they call the uh, melatonic tumor ang melanocytic tumor, there is what they call the the problem there. Na kung sa diin, kung saan no yung uh, uh, tissues or what they call the cell responsible for the coloring of the skin. Uh in terms of the growth no may nakapasok doon na cancer or tumor cells to the point that it will exemplify no a certain uh abnormalities in the body na masasabi mo that is due no to this uh, uh, organ so yung kung bakit that the color na sinasabi natin dito medyo malawak-lawak no in terms on how they perceive how the animal perceive no sa ball fight na no, kung saan no yung pulang color no lalo na pag lalaki no in terms of desire no it will trigger aggressiveness uh, and sometimes in the not sometimes but it even it will even assault Uh, uh People uh, and uh, in terms of the color, also in terms of the skin and plumage, uh, uh, some of the color uh, is highly associated with uh, certain disease. However, if the coloring pigment now within the body will be invaded by the tumor cells among yari, now it will also create what they call the abnormalities. So, those are what I call the consideration no, pag ang pinag-usapan natin is ang uh, kulay. And, uh, ang isa pa is in terms of the previous infection. Yung ko bakit that uh, if the animal is infected, no it kasi ang, ang response kasi ng hayop sa sakit, it may vary depending on the environment and depending on how you treat it but usually if they can survive naturally the animal that experience such infection will develop what they call the immunity kaya lang ang isa sa kita namin is that na pag uh, immune na yung manok mo sa sakit but uh, minsan magtataka ka that once the environment will favor for such kind of infection no yung manok mo na una that will able to acquire the, uh, actively the uh, immunity no ang nangyayari is that na uh, siya mismo ang nagiging source ng infection within that area yung kung bakit na uh, parang sinasabi natin that if your production environment walang ganyang sakit no wag po kayo magbakuna no ng mga bakuna against no a certain type of disease what is most prevalent in your place yan ang gamitin yung bakuna no otherwise kasi baka siya mismo ang magdala ng sakit like what i've mentioned kanina that there is no vaccination that took place no and that uh, paul ang problema lang no because it was, it was able to acquire a natural immunity through previous infection na sabi ng uh, racer niya, na sir, isipin mo, taon-taon dumadaan yung uh, peste or aratay dito but uh, seldom that this chicken kano is experiencing yung ibang mamanok na kasamanya na mamatay na siya buhay pa rin. So that is why that uh, it depends on the nature of sickness and the nature of what they call the pathogens that can cause that kind of infection. For no, you to consider. no. So, otherwise kasi parang parang I know that in terms of what they call the Newcastle disease. No? Uh, meron kasing uh, virulent at saka virulent infection jam To the point that uh, ang kakang example ko that is what they call the uh, Newcastle disease. It was the experience of uh, a racer no, in Barangay San Jose Dumalag. At Dumalag, Capiz. na when I visited that place, sabi niya, inabot na siya ng, I think that was 11 years old. Sabi niya, because uh, bigay pa ng isang uh, well-known politician in copy, sabi niya, no, para may sentimental, sentimental value, dinaanan ng ilang henerasyon ng uh, peste o aratay, but still, buhay sa Kaya nga sabi ko siya, baka sir, yung uh, social infection nandiyan mismo nang galing sa manok. So that's why that uh, if you are considering, no, uh, this one no ang ma previous sa sakit make sure na uh, if there is kung ma kung ma i, i dispose yung habit be dispose however kung hindi kasi nasayangan ka habit na ang buong plug i vaccinate mo otherwise no if there's there's time or condition that will favor uh, for the growth of that microorganism baka mag-reappearance uh, yung uh, no uh, through the signs and symptoms of animal being infected uh not only in terms of what they call the uh, Newcastle disease but even what they call the mycoplasma gallisepticum uh the mycoplasma that is a kind of disease on chicken that uh is anaerobic in nature so ibig sabihin they could survive no they will likely to survive if the environment now have more than 5% na carbon dioxide So, yung kubakit at ventilation is uh, very important because no, the uh, uh, vaccine no, can prevent its occurrences. No, sa so ngayon, yung bakuna kasi, I mean, bakuna. Hmm, bakuna ngayon sa mycoplasma, nandoon na yan. But uh, basta natin pag-i-is that, as I mentioned, na ventilation is very critical. Uh, kahit uh, na may bakuna kayo, mas maganda pa rin na yung co-management uh, mismo natin sa housing must be considered and not only that is in terms of the fowl uh, or poultry but even for livestock animals, either it is small or uh, large ruminant dapat i-consider natin palagi the cleanliness and the sanitation kasi um, isa sa nakita natin that uh, once na may madumi yung paligid mo and then uh, yung manok mo may impact eh lagot na no? Uh, possibly they can recover however kurang ang degree na sakit is medyo of economic value pag sinabi natin economic value yung sakit na yan no, it will trigger losses on your farm ay nako i-make sure nyo i nyo na na everything will be fine so yon ang da ang dapat gawin natin that uh, the previous thesis yung kung bakit that is possible kung may natira doon, uh, dalawa ang pili mong gawin. Habit be vaccinated ang lahat-lahat na manok or no, yung isa na yan, i-dispose mo para walang source of what they call the inoculum. Pag sinabi kasi natin inoculum, this is whereby uh, that serve as what they call the source of uh, infection. No, uh, Yung kubakyat that they call as uh, what they call the inoculum. And aside from that, we have also what they call the idiosyncrasy or idiosyncrasy. Now, this is what they call the, uh, a peculiar state of the animal body prone to person. Ah, this are what they call specific to a certain breeds or animals. What you have seen in the picture that is the actual photo of a uh, mutated chicken. Na, na kung saan uh, a certain genes or enzymes or block that uh, it uh, block the expression of the pedigree no, among chicken. So ibig sabihin pag ganito yung manok mo ang balahibo, no, uh, they are very prone to infection. so that is why that idiosyncrasy, the, the body of the animal by itself, no, will really express, no, if they are sensitive or they can be will be, be prone to certain infection. Yung kung bakit that extra management should be taken, no, if no makakita kayo ng ganitong klaseng uh, sakit na manok, no, uh, kung saan na uh, at is actually one na kung saan the expressions of the feeders na na-block na because of the presence of a certain uh, enzymes and aside from idiosyncrasy we have also what they call the heredity na heredity ang heredity kasi na uh, these are kind of elements that is being transferred na or pass on from generation to generation o kanina yung specific natin is what they call the uh, scrotal hernia but when we say about umbilical hernia it can infect either male or female ang mas masakit dito kasi mas uh, pominente kasi ang sakit to among uh, swine or uh, pig so ang nangyayari, no, lumalaki, no, lumulubo yung kanyang uh, uh, pusod no it is because na yung the membrane that used to separate na no, the uh, uh, opening of toward to umbilical no uh, siguro na punit yan or whatsoever to the point that yung butas no lumaki after uh, up to the time that uh, nahulog na yung intestine doon. ang masakit dito is that if the intestine is full with uh, ingested uh, materials or poor materials kasi pagbusog busog yung hayop and then this will happen. Ang uh, mangyari dyan. Baka hindi dyan palabas dumi. Ay, nakolagot na. Uh, there, are number of cases of this umbilical hernia. Lalo sa baboy. Namatay yung baboy. It is because of that one. No, hindi yan palabas ang dumi sa katawan niya because it used to block. No, doon mismo sa may umbilical. No, so, is what kaya nga ang ang posibleng magawa dito is that na dapat yung uh, uh, traceability of your animals. Ibig sabihin, pag sabihin natin traceability, sabihin natin kailan ang galing, kailan, ang anak, kailan ipinanganak, and so on and so forth. That kind of information can readily be accessed na uh, para if you're going to trace it, Ibig sabihin that if this kind of disease or um, abnormality is prevalent, dapat yung uh, stocks na nag-trigger no, ng ganitong klase na sakit dapat ma-eliminate within the plaque or within the herd uh, climate when we say about the uh, climate No, uh, palagi dito is the change of uh, climatic condition and uh, others so, Pag sinabi natin uh, climatic condition uh, Noon kasi yung Newcastle disease na yan Nang hindi pa ganon ka Uh, popular yung uh, NCD vaccine. Ang occurrence niyan is every uh, onset of dry season and onset of rainy season. Yung kung bakit that uh, vaccination should be done now before the onset. Otherwise, no pag after na no, baka hindi na ganun kataas yung resistance ng hayop sa uh, pathogens. So, yung kung bakit that uh, yung climate no, no from the cooler one to uh, warm uh, magkasakit yung manok because of the stress and when the chicken become stress it will make them vulnerable no, to infection so aside from Newcastle disease na uh, ang isa rito is in terms of what they call the uh, uh pow type typhoid no? Ang problema natin Pag uh, may kasama pa ibang sakit aduna uh, Doon na tayo malugi Uh, this can be observed lalo na sa mga time na kung saan na no, sobrang init sa umaga and then pag hapon umulan. Pag yung panahon ay sobrang init sa umaga hanggang tanghali pag hapon mga banda last rest. O ulan na malakas at saka mabasa yung manok mo lagot na. Uh, this uh, these are what they call the Paul kasi sa sobrang init yung kung bakit dati provision of housing is very critical kaya lang kung ang housing natin kahit nandoon yan kung ang manok mo nandoon parin rin nakatingala sa langit kahit na umulan umiinit wala tayong magawa dyan so that is why that uh, It may depend on you on how you're going to habit no minimize no this kind of infection. kasi uh, the, it will create uh, Uh, losses on the part of the racer And this is not only true among the poultry but uh, even for some other animals. No. Kahit yung apat ng pa ganun din, no? pag sobrang init, kahit na tayong tao nga, no? pag uh, highly exposed ka sa init sa umaga and then pag hapon, nabasa ka ng ulan, lagot na, mas sakitin kayo dyan. So yung kung bakit that the climate by itself can be a a a uh, malaking reason yan or what they call the predisposing uh, factor no sa ating mga ginagawa. So lalo na pag uh, yung infection na yan no is uh, uh, may kasama pang ibang sakit no like the uh, what they call the pulorum. Actually yung pulorum kasi na yan ang dumi ng manok mo no parang ganito na nangangayat yan No, at the same time pod yung dami yung dumeyan para may puti. the pulorum is uh, uh, sa mga layers the Ricardo kasi it because it may affect no uh, reproductive performance of the chicken and uh, the pulorum no then how to eliminate it it will also triggers to the, what they call the traceability no or what they call the record para at least malaman mo well, yung kung bakit that, that there the some feeder station kung saan no ang ginagawa nila di try to certify na itong manok to is a polorum polorum pre disease na manok so those are what they call the predisposing factors no when it comes to uh, the causes of diseases no so as a part of our recap no uh, uh yung sabi natin hangina is that na uh, yung edad mismo no ang edad ng mismo na manok ok, no can trigger specific age of the chicken or the animals no meron na sang associated uh, disease uh, so at least uh, sa una parang aware ka na so whatever animals that you'll be uh, raising dapat alam mo yan para at least uh, in advance no you can uh, prepare aside from age no we have also sex no ibig sabihin that uh, this is only uh specific for a certain sex of the animals. So, ibig sabihin iba sa babae, iba din sa lalaki. The uh, MMA, the mastitis metritis talaga sa that is only specific for uh female or the dam and uh hair scotothernia is only specific among no desire no uh, the male animals. Aside from the sex, we have also the temperament, the lawayan. You have the lymphatic, and you have what they call the nervous uh, temperament. The lymphatic is highly associated with the uh, abnormalities in the tissue. A common example is the edema, and uh, uh, the other one is what they call the uh, uh, nervous. So yung kaniya yung isa, no usually ginini in, diat in ko noted in terms of symptoms but in terms of the nervous uh, temperament na this is triggered it depends on how the animal responds to a certain uh, stressor. Kung ano no stressor sa paligid and how the animal will depend will react on it. No, Yun ang isa sa mga consideration natin. No, so this in terms of what they call the temperament and uh, in terms of color no, there are some colors that is associated with a certain disease as I mentioned yung pincel brown color is highly associated with or uh, they are very prone to respiratory infection and uh, the color also on how they are perceived no lalo na pagpula no it will trigger aggressiveness among male livestock or what they call desire and ang magiging problema pa natin if the the, the coloring pigment no cell natin masira na no, and it will trigger to what they call the sakit na Uh, no? uh, to the point that uh, it will also create what they call the infection. so uh, ang previous disease is also same. na sabihin natin that uh, the animal is already immune, but the problem is that if this kind of disease, as I mentioned, no, uh, is uh, is a uh, viral in nature, na no, possibly that the infected animal no can't guard not so the uh, natural immunity however no uh when the situation or the climatic condition will favor baka mabuhay yung virus na yan sa katawan niya no kasi commonly diseases in terms of virus and there are some also in terms of bacteria but for virus no makuha sa immunity however baka in the next uh, round of the infection baka no it will serbas also as what we call the source of bacillum uh sabi ang bacillum it is the, uh, the our source of infection no? yon ang tag natin dito no and uh, yung isa is in terms of what they call the idiosyncrasy no? that is the peculiar state of the animal body that sa tingin mo pa lang no sabihin mo ataragato ah, talaga lugi na to no Maka yung hayop na to no given the expression na nakita mo no mas prone sila sa sakit na ganito or ganyan And the last one is in terms of what they call the heredity, not the last one. Heredity, heredity to the point that these uh, are what they call the sickness that can be transferred no from generation to generation. No, ang example natin dito is what they call the uh, umbilical hernia. And the last one is in terms of what they call the climate. So pagbago-bago ng panahon now it's very critical for the survival of the animal either it is uh, with wings or four footed animals no ang kaba, bago bago ng klima that is why that the provision of housing uh, should be done para protektahan ang hayop unlike sa noon kasi na yung climatic condition is still uh, uh, maganda pa that to the point that even the infection then hindi ganun kalala but right now given the situation na kung saan, sa umaga hanggang bandang hapon, na sobrang uh, lakas ng init and then pagdating ng uh, uh, gabi o magaling sa around uh, sa hapon din, uulan ng malakas at tabasa yung hayop mo again, it will trigger uh, infection so these are what they call the causes of diseases under what they call the predisposing factor Uh, this is so uh, more information is being written now on the link no specified for this uh, topic again uh, thank you <music>